Ende sian si Daud, ale Adonai, maglas no iroha do gajai mida gogom, jala magalop-alop si tutu do ibana mida panupahim. Didiar hodo tu ibana pinangido ni rohana, jala dang dijua ho pinangido ni hatana sela. Ari tomu-tomuon hodo tu ibana aka pasu-pasu ni hahdo haron. Ditali-talian hodo tu uluna tu palsere palaki. Hangolua do dipangido siako, diliar hodo tu ibana. Diudut hodo ari-arina, go disaleng-leleng na. Dibuldo hamuliaona dibaen panupahim. Hatongamon dohor hatimbulon diapeon hod tu ibana. Ai pakitian ni aka pasu-pasu do ibana dibaeko saleleng-leleng na dipasawam hodo rohana maghite-hite las ni roha mida bohim. Ai maghaposan tu Adonai do gajai, cala dang humogdit ibana dibain asini roha ni natumimbuli. Sajupa tanganmu do sogot sude akka musum. Jupang siamunmu do sude. Jupang siamunmu do sogot sude akka namak kosong ho. Dos hon pamurunat do nasida bainonmu ditiki pangaluluhonmu. Seipolgahan ni ca Adonai do nasida di bagasan rimasna. Jala api mangaton nasida. Siap hononmu do sogot tubuh nasida sia tano on go di pinopak nasida sia jolep mamanisia. Aitahi mangago do roha nasida do pakho sai disakapi ho do akal hape matua sotuk. Ai lumidak no nasida bainonmu tujuanmu do bohi nasidai maghite-hite tali nisiongmu. Ehe maho Adonai mangasaon atumu asahu puji jalau hedeon hami hagogolmi.